Hola chicos, hoy jugaremos planetcraft en modo creativo porque tengo que presentarles a una amiga mía. Intentaré poner con esto de Movicen por alguna parte algún día, pero hoy no. Hoy me siento como me falta. Vale. A la que le quería poner. Voy a poner, ya comencé a grabar. Man. Ya estoy grabando. Ya estoy grabando. Bueno, estoy en la rentable. Start. Déjenme en los comentarios. Vamos a jugar con mi amiguita. Y le voy a decir que salude. Porque si no saluda, te voy a pegar. Le voy a pegar. Te voy a pegar. Vale. Ya. Estoy grabándomela. Ya estoy grabándomela. ¿Estás arriba? O sea, ¿a dónde verga estás? ¡Ah! Sí, estoy arriba. Es que estaba acá. ¿Qué? Estoy grabándomela. ¡Saluda! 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 Kitty, FNAF HF Kitty. ¡Que saludes! ¡Qué descortés está mi boca! Ya llevo 2 minutos. Voy a despausar. Oye, ya al fin dijo hola. Oli, querido, Oli. Oli, aquí dice. Muy bien, chavales. Vamos a jugar aquí. Vamos a ver qué tienes por acá. Me gustó su casa, bueno. Uy, qué kawaii. Le voy a preguntar, ¿cuál es tu chip favorito? Bueno, ¿te gusta el Bunny? Ah, no le quiero romper nada. El Pan Expone, lo adoro. ¡Yay! Las mejores amigas. ¡Yay! Las mejores amigas. Bueno, entonces seguimos con esto de por acá. Vamos a ver que por acá. Vamos por acá. Kawaii. Te suena. Yo no entiendo eso. Es ustedes, pero yo no entiendo eso. Entonces estamos por construir nuestra casa. Bueno, le estoy quitando esto del patio a mi amiga porque en privado. Nada. Me habló por ahí. Me dijo, quita esa cosa sin sí. Si quieres hacer algo productivo, pues ponte a hacer algo
Así que le voy a hacer la casa del perro. Lo único que se me ocurre, Lo único que se me ocurre. Por ahí me dejo. Y voy recomendado. Vamos a hacerle la casa del perro. Vamos a hacerle mi cuartito. Vamos a hacer mi casa, la casa del perro. Ay, qué gachazo, ya sé. Ya. Caterica. Toca. Esta tipa está loca. Me gustan mucho sus ventanas porque también me gusta que esté oscura. Me gusta que esté oscura mi casa porque le da un poquito de presentation. Vamos en mi casa, alias la casa del perro. ¡Ay, qué horror! O sea, me salía horrible de mi casa. Ahí está. Díganme ustedes en los comentarios qué le entienden a sus amigos cuando ponen ese tipo de comentarios. Díganme, no seáis tímidos. Manden sus músicas. Manden sus músicas. ¿Qué opinan, chicos? Le hacemos una pequeña travesurita a nuestra corona, amiga. Miren, chicos, pues vi una técnica para crear una PTA. Gloria, sí, fíjense. Voy a poner una PTA bonita. Pero primero que nada vamos a poner la portada. ¡Cállese! Que yo odio el Fox Angle. Que yo odio el Fox Angle. ¡Cállese! Miren, chicos, este está tonto porque a él le gusta mangle, o sea. ¿A qué no? A ti te gusta chucho, niño. The Five Nights at Freddy's one. Ahí nadie conoce Five Nights at Freddy's. Ay, si supieras que tengo una amiga que sí. Déjenme arreglarlo un poquito, ¿sí? Bueno, chicos, ya hemos vuelto. Les ahorré el trabajo de verme poner el piso, mi pecera y todo eso. Se los ahorré. Ahora pondremos antorchitas. Puerta. LOL, chavales. Bueno, vamos a decir arriba. Que arriba sería donde estaría la terraza. Bueno, que no importa, voy a ir ahí en 6. Pero por ahora me voy a hospedar en el cuartelchón de mi amiga porque hay como mendiga, agarró lo que yo quería hacer. Te voy a matar, o sea, esta aquí. Para que la querica. Toca.
Para pasar querida. Vente conmigo, así tú sola conmigo. Saca la fibra que llevas ahí de tatara. Ay, pobre. Me llamo princesa, voy a coger pa' mirar. Esa tipa, ¿será china? Chica. Ardiente. Ya voy a apartar chica. Esta historia. Bueno chicos, ya llevamos 10 minutos. Así que creo que sería hora de cortar la grabación porque ya estamos demasiado tardados. Yo no recuerdo haber aceptado estas solicitudes. Espérenme un poquito. Bueno, creo que hasta aquí acabará el video. Voy a cortar la grabación. Voy a cortar la grabación. Despídete. Bueno chicos, bueno. Antes de cortar la grabación voy a bañar. Chao. Chao. Bueno chicos, denle like, suscríbanse y díganme para el próximo video que quieren que juegue. Planetcraft o Roblox. Planetcraft en survival o así como estoy ahorita en creativo. Bueno pues hasta el próximo gameplay. Chao.